Hana, sora 26 ndi. Ken palle, jifen kun daga Sawulu ni Gibeya nan ta da. Dawuda foxonten ŋo haxila sinŋan kamma, nan jonkoyi gunjuran ŋa. Sawulu xusanta daga jife gunjuran di. Wujunun cikki yugo be a ga di sagara Bani Israilankon di, wo da batte. Yelli na Dawuda mundu no ŋa. Sawulu daxa killin karan ŋa, haxila sinŋan kamma, gunjuran karan ŋa. Ken da ɲi, Dawuda wo gunjuran di. A ga da mugu ti Sawulu ri di batte no ŋa, a da sorosorondanu wara dagana hiɲaxe mundu. A tuya di danxanaxoyi ti Sawulu ri. Dawuda xusanta giri nan daga Sawulu daxaran ŋa. A da Sawulu saxuran ŋari. A wo xenxene a di kuruɲingume Habineri, Neri renyugon ga ni. Sawulu ɲi xenxene daxan di kurulemun naxa. Hayimelexi, Hetiranke ga ni. A do Habsayi, a ma ga ni Seruya yi. Yowabu waxin ga ni, ɲi gari do Dawuda yi, a ti da. Ko dagana dinke batte Sawulu ni daxan di. Habsayi ti, n ke wo dagana dan batte. Dawuda do Habsayi xusanta daga daxan di ke ŋuroyi. I da Sawulu ɲi xenxene no. A tammen tutunten ŋa yimbanŋen ŋa. Habineri do kurulemun ŋo xenxene a karan ŋa nan korayi. Habsayi ti Dawuda da, lenki xoni, Alla dan xonne lankiten di. An ta sikki, n ke na tonto ŋiɲen ŋa ti tammen ŋa. Potoyi bane, ken ŋa wasene. Dawuda ti Habsayi da, maxa kari de. Bawo, sere be n di kitello tunka dumanten sere sugandinten ŋa. An ŋo yangan xatene. Ken palle Dawuda ti xadi, n kuna ti tunka dumanten ŋa, nanti tunka dumanten ɲimme wari na katu. A kutan ŋorini, a wo kalla. Walima, a na daga gajarayi, a na halaki no. Tunka dumanten ta newundini n da, nin kitten kiɲandi i sere sugandinten ŋa. N xa sasa, li, tammen ŋutu, ke be ga hayi da yimbanŋen ŋa. A do boli ke, o n daga. Dawuda da tammen do boli ŋutu Sawulu yimbanŋen ŋa. Ken di i daga. Sere su ga ɲi daxan ŋa ɲi xenxene ya. Sere banen ti di, an be ga wundi walla an ga tuya di ke be ga ɲa. Walla an ga bugu seru. Bawo, tunka dumanten da xenxo xote ya wari kamma. Dawuda da holoŋen kutu nan daga do giden kara banen ŋa, nan cigi giden tonten boren di latoyi di. Bira xore ɲi naxa. Dawuda da Neri renme Abineri do kuren gangu. Nanti, ee, Abineri! Manna an ga nti n jaabini? Abineri xusanta jaabi nanti, ko wa na tunka yugon gangu? Dawuda ti Abineri da, an ken peti yugo ayi ba? Kan yugu sire na Bani Israila xoyi an moxo? Manni an ga ma tunka yugon tanga, an ɲingume? Sere hayi ga ro daxan di, a wa mundana keri. An ga n xawa hibe ɲaana, amma ken dabari. N kuna ti tunka dumanten ŋa, an ken da ɲugu kunan xawa kalla. Bawo, Alla ga da xa yungume be sugandi, a xa ma korosi. An ke ɲimme na hayi, tunka yugon tamme be da boli ŋa ɲa yimbanŋen ŋa, na minna? Sawulu da Dawuda xannen tu, a xusanta ti: Ken an xanne ɲa yi ba, lemme Dawuda? Dawuda ti: N xanne ɲa ni. Ɲi manke tunka yugo. Dawuda ti xadi: Ɲi manke, manni ya an ga an komi gon xatana? N da mani ɲa? N ponpuren ni kanne xay. N kama yugo tunka yugo. N cehen terinka. Geni tunka dumante ɲa ga da n ŋari ŋa. N ga sadaxa bugunde na da, n na laxiya. Geni seru ɲa ga da ɲa, yelli tunka dumante ŋa ni langa. Bawo i din xata bakka ŋiɲe be, tunka dumante ŋa da sugandi i jamanda, nan ti n da: Daga Alla tananu batu. Ken di sasa, yelli n pore ŋa nta joxi do tunŋa ŋa. Laten ŋa ni bakka tunka dumanten ŋa. Manni Bani Israila tunka yugo ŋa in ke mundunu kundu. N xa heti hotanayi duɲa halle. Manni ya go in togarini, xoyi togana ŋa sagaran togarini moxo be gidendi. Sawulu ti ken di: N ke ya an da hobure ɲa. Lemme Dawuda, sage, an di ɲonkin daro lenki. Ken cabu da, lenki dangi halle, n ta hobure ɲana ŋa. N ke yan xaw yaxu, n da hobure ɲa. Dawuda ti ken di: Ke hayi tunka yugo n tamme ɲa yi. Alla wa ɲugu ɲugonu walla rini dabatte. Tunka dumanten ŋa be su tugana ti terenŋontaxundi sawraxu ɲa yi. Tunka dumanten da lin kitten di lenki. Nxa madiŋin kitten caxa sere be yi. Tunka dumanten ga da sugandi. Xoyi n ga da n jonkin jate ho xore yi moxo be lenki. Tunka dumanten ŋori nin ke yonkin jate ho xore yi kundun ŋa. Nin tanga lixiyen cuyi. Ken di Sawulu ti Dawuda da: Lemme Dawuda, har nan barkandi. An ke ŋarini sigi ti gollu xoru ya yi. Aywa. An ga yi mara wutiye kitana su di xa. Ken palle, Dawuda daga di killen ŋa. Sawulu xa sage di karay.